Sio amat ini kampung ya. Mau ke tempat si Bonge ini mana rumahnya ya? Gue mana ya rumah si Bonge ya? Gue lupa. Conang, conang, dilocok biar menang. Wah, mari. Assalamualaikum. Salam. Malam, Met. Punya dan lu. Set keder gua nyaru. Lu kemarin kalah main golf. Udah jangan dibahas lah itu mah. Sekarang lu gimana nih? Gua mau nantangin dia ngadu tinju. Sekarang mah. Gua dukung ya. Gua ada ada guru yang ada nge. Dilokan apa lu? Iya, set. Mana alatnya nge? Kenapa? Lu mandi di rawa saga, tau lu? Buset, kagak semenggah lu mah. Ih, kalau gua kasih tahu, mau nih kalau gua ke Badi dah, kalau gua kalau percaya lu sama gua. Bener. Bener. Pokoknya mah gua bikin tuh kantong minyaknya ablaya. Gua dukung. Jowi siapa sih? Siap. Ayo dah kalau gitu kalau kita berangkat. Ayo jadi. Ntar dulu. Punya daun kekenturan dulu. Wes, tar dulu. Gabah lu. Bacaan dulu ke bawah lu ke Badi. Bacanya apaan? Sekali lagi tuh, orang jelas lu mah. Jangan sampai jebol nih bahas nih. Dut dut kok si manong si maing, si maing si manoong. Pret. Dah. Yakin gue, Bet. Lu pasti menang. Ayo. Ini bekasannya. Udah bagian. Ntar ada yang ngikutin gua apa gimana? Ora bakal, udah bagianin. Ntar ada yang menang. Ora bakal. Lu percaya sama gua. Aduh. Si Jopi mana ya? Gue cariin orang ada di nih. Kemarin gue beli beras, yo. 2 liter buset, gabah semua. Orang makan akhirnya. Buset deh. Beli di mana lu? Belakang rumah gue tuh warung baru. Belum beli 2 liter. Aduh, no Serpong toko Mana Ion. menirnya banyak banget lagi. Toko Ion no bagus-bagus no. Nggak kuat rokoknya. Buset deh, lu nyamber lah lu. Serpong sangat yuk, gaseng. Buset deh, lu belinya Apa nih? lain tuh mah, rasanya juga. Apa lu? Kopi Wantisari. Minum. Ah, kopi apa kopi? Kopi, mata yang belancung sih minum be atuh melu. Yang duit bang juga. Segitunya lagi yo. Iya, udah sekian kayaknya siapa. Aduh, aduh. Woi, Joy. Woi, gimana lu? Buset lu gue cariin dari tadi lu. Oh, gua lagi Gimana kesini lu? Baru nyampe kalau langsung kalap bae bocah. Gue mah nyariin lu juga nih. Gue denger lu ditantangin si Bonge. Kira-kira berani nggak lu? Si Bonge. Ngapa lu kesalak? Nantangin gua lagi? Iya. Lu kan udah kalah kemarin main gua sama gua. Sekarang mah ditantangin main tinju. Ah, moncor lu anak. Lu ketemu dia di mana? Tadi di jalanan no, suruh nyampein ke lu. Ayo antar gua ketemu dia. Mau kemana lo? Gue nyari si Bonge dulu, lu diem di sini. Dapat info. Nyengir dong. Iya ya. Habis pengebesan apa habis undang siri kali dia. Orang takut tuh mah. Iya, mama juga. Ya, paling kolor doang dipakai sama dia. Eh, bocah halus ngebelain bocah gila. Nih, gue bikin ambak-ambakan tuh kantong menyannya. Ayo. Oke, untuk semua para penonton semua, kita akan mengadakan pertandingan tinju untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74. Di samping kiri saya, Bung Jopi. Dan sebelah kanan saya tak asing lagi, saudara, Bonge Bongo. Bertanding. Oke. Masuk. Ah, kebanyakan makan gatet lo. Pertandingan kita sesuai dengan aturan main. Ronde pertama. Let's get it done. Oke. Oke. Lu kayak bagaimana sih? Kagak kayak biasanya pukulan lu. Buset wah. Awakil izin pakai minyak. Gua hancur dulu nih. Kebanyakan makan sabun lu di bocah. Iya. Kebul banget tinjunya. Udah kenapa yang poskan baik. Siap. Siap. Ayo. Satu, dua, tiga, dua, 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 lanjut. Ya. Minum lo. Eh, lu yang benar lo. Ah, lu kan lebih besar postur tubuh. Bukan masalah pukulannya, badannya. Ih, bau ini buah. Aduh, buah asem. Minum, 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 minum. Kagak tahan baunya. Iya. Siap. Hei. Mak, ada. Mak. Aduh sakit, aduh. Dua, tiga. Action. Awas kapan-kapan lu kayak lu. Awas ya lu.